Fáilte óhráis an fi seo táiméid go gur an dóid le léire dúr I dhéanamh tinker cead. A chéad rud a chéis mi déanamh na céimiid an ord create new design a roinú. Heag le feiceil an seo an obair a bhí mé ag obair ar cheana féin, go dtí seo agus a chéadú tá mar dhéanamh create new design. Mar roiníam create new design tuair sé isteach go dtí an áit obair mé a bhainneas le tinker cead. Na hén tú isteach ar an áit obair nó an leathan obair tinker cead, heag le feiceil thuas a cháin a chéad rud beidir a cháirde dhéanamh agus cleachtas mai atá na gcónaí na ainmúr a chur ar do chuid obair. Mar roiníonn tú do chursar thar náir ar tíomh clé léirithe se go dtí díra dhéanann siad ar an chláir tinker cead mar tá le feiceil an seo againn. Tá tiilú ord le feiceil an seoir tíomh na labhaidise agus mar a ggéarna mo churann tú an chursar tharstú heag le feiceil díra cádiad. Ag an tús tá me gal a háint isteach cinnda na cruthú na bunasa le tús a chur le maid obair agus tarneam isteach an tíomh an seo. Tarneam isteach boxa dearag seán seo agus fagam na hír a talua. Heagad an sin na tíomhaí háinte má agus an nerd áthú a háint suas nuas mar tá dhéanamh an seán san fís. Heag an crué héin a háint na hansrá agus heag áit áthú ar a talú leis an fástaí mar tá tú a bhagú háart mar seo. Mar hén tú heran ag bon cruthún ar tíomh na labhaidise den lehanana heag leat mar an cruthúna defor le ceall. An sa chas seán seo tá meise gal a háint isteach sothar is éige agan na híos tífástaí. Sa chas seán seo tá me gal a chur an tóstar an sothar. Mana gurn tú tóstar an sothar cailinn se a chrúcaínta gas ar seomharm tóstar trethar tíomh bháin agus seothar tíomh eile chuinn sin cearcolacha a náte a chrúcha chailú. Tá an rá agad fásta an dáru. Heag le man data an chin seaire go bídóid smílam ártham a go dtí dearige ach tá sin ínta cosir sé bhogsa túgam so ártham a rá sé go dtí cóil se buí. So dheimid réití lei sin agus níos táiméid gal gorc ar na réon a defer le tugainn le réir go bhagainn ar an boxa tugainn ar an talú an seo. Nar oscailn tú tinker cead bíonn an perspiteach ach sa chas seán seo tá daoine gal áthú é go ortographa rud a bhfuil me níos cleachtaí leis. Tá man an zúmáil isteach ar chléonn seo le na order clé agus zúmáil má agus an san crepa seán seo heag lam all an view a dhéanamh. Heaglinn gáil go dtí an save baile agus ó sin heaglinn úsad bhaint as an cúb itisa ná the orbit cube thuas ar clé le ruach a go bhagainn ar an cúb ar gáinní difriil thart timpeall an cúb é féin mar tá le feiceil an seo. Mar tá a gin cheana féin heaglinn crucht an cúb a áthú a háint gach eile baile ó clé go dhéis nó mar tá le feiceil an seo ríis san fís. Mas rud é bhfuil tú géirí an box é féin nó an cúb na go bí cruthú de críní é a thógáil don talú. Caithí tú díúiste ar an cón bug dúthú tá le feiceil ar bar bhach san sin. Fá grimar sin le do chursar agus heaglaat é haring sus a spéir agus heaglaat feiceil an spás idir an cúb agus an talú ag teachta níos. Mae héin go dtí an éiclú heaglan feiceil go bhfuil an cúban is tócad an talú 8 mm nó. Má haíam an tósin a ríis go dúbní ra hain box a ráis go talú. Agus an písa déarna tá go leis bandíhín seo ná an dáil leis an boxa a rothú. Heaglaat é a harinteart dó dhéana mar áimiid na tósnar ag buint as an ord rothú. Ná me tá meid géirí heaglinn an méide chu isteach ná roinú an san bhachsa agus é chu isteach é frontal isteach an dáil sin. So sin inis chuid na ordaí a bunasa a bhainneas le tinker cead. Iar mar a bhamag lacu a gurg fríd na ordaí a leig na ordaí a siimplí ar tíbn labhaidise agus nar de críní leisin má heaglah go dtí buna leanana agus freigar thir na cistní mar taile go má an seo. Gur maigah.